Añára ar sagori ar sugori osubida nái, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. Añára ar sagori ar sugori osubida nái, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. Añára ar sagori ar sugori osubida nái, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. Koumor uore zulum gora cúri di feli, har halotot nizor koumor sahara boni. Koumor uore zulum gora cúri di feli, har halotot nizor koumor sahara boni. E mozlum koumor uore raham dil bani, noile Arkan azad gori hono faida nái, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. Añára ar sagori ar sugori osubida nái, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. ARSA, ARSU ei ar mahad Rohingya gasor fol, tuáñrar hátot asé mozlum Rohingyar hal. ARSA, ARSU ei ar mahad Rohingya gasor fol, tuáñrar hátot asé mozlum Rohingyar hal. Sairó fati mili zodi bañdó tuáñra bol, azadir elan gori do Arkan decot zai, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. Añára ar sagori ar sugori osubida nái, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. Tuáñra nizor koumor umid, decor negaban, tuáñra saile azad gori fariba Arkan. Tuáñra nizor koumor umid, decor negaban, tuáñra saile azad gori fariba Arkan. Koumor tokdir bodolibar kuwot nojuwan, ma boin ólor hañdanire ar no táikko sai, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. Añára ar sagori ar sugori osubida nái, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. Mok Bormare añárar ettefakor foigam di, Rohingya zatir takot ki añára zahir gori. Mok Bormare añárar ettefakor foigam di, Rohingya zatir takot ki añára zahir gori. Ettefakor notija ki añára dehái di, cunar Arkan ma boinore abar dogo sai, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. Añára ar sagori ar sugori osubida nái, kintu añárar target sirif Arkan dec banai. Añára ar sagori ar sugori osubida nái, kintu añárar target sirif Arkan dec banai.